Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah yang selalu berikan limpah nikmat sarato karunia-Nyo kapado kito nan basamo, sahinggo kito masih bisa melaksanakan ubudiyah sebagai kewajiban kito sebagai hamba Allah. Salawat dan salam kito kirimkan kapado arwah junjuangan kito, yakni Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tauladan kito, panutan kito dalam menjalani hidup dan kehidupan. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah, pagi kini kito ulang-ulangnyo kaji awak, awak baco beberapa ayat Al-Quran. Kemudian kito ambil pembelajaran dari ayat tersebut untuk mangana-ngana baliak maulang-ulang kaji. Pagi kini kito lanjutkan Surah Al-Baqarah ayat 281. Ayat 281, patang duo ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in, dah pakai in. In tubdus shadaqati fa ni'imma hiya. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum. Berlindung kito kapado Allah daripado syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Di ayat 281, Allah berfirman, "In tubdus shadaqati," jika kamu menyatakan atau menampakkan sedekah. Jadi, tubdu ko mampacaliakan atau manampakan, menzahirkan. Jika awak menzahirkan atau manampakan sedekah yang sunat, kalau awak bagi sedekah yang sunat-sunat, kok awak nampak ko namonyo, sia ko? Hamba Allah, 100.000 je. Fa ni'imma hiya. Itu dah baa doh, baik, baik juo untuak manampakan tersebut. Sebaik-baik sesuatu manampakkannyo. Kalau untuak memotivasi urang, untuak berfastabiqul khairat, lebih baik. Jadi, dalam teori perilaku ko, ado teori perilaku, urang ko kadang-kadang termotivasi kalau tapanciang. Tapi, dek ndak buliah tu terkhatan dalam diri, ado riya, ado sum'ah, ado ujub, ado takabur. Riya tu mampacaliakan ka urang, takhatar dalam ati, bangga, sum'ah, mampadangaan supayo tadanga dek awak kecek-kecek urang nan elok-elok tantang awak. Oh, iyo, si anu tu, anu, bah. Kalau untuak sadakah-sadakah sunat, kalau awak ingin manampakan sih, ndak ado masalah doh, sapanjang niat awak tu lai untuak syiar, untuak mamotivasi yang lain. Apo lai takah urang kampuang awak, teori badoncek. Tapi soal niat tu, tu wallahu alam, tu Tuhan nan tahu tu. Tapi bagi masing-masing diri awak, tu awak yang manjaga dan mamaliharo. Jan beko basadakah awak dek gara-gara sagan dari urang lain. Ado ndak takah tu? Sagan awak mah, namo awak ndak tasabuik doh. Urang lah tibo sado, lah tasabuik sado, awak je dalu lai. Berarti ndak ado niat awak basakah tu, maksudnyo. Cubolah awak caliak takah model badoncek tu. Teori badoncek tu, kalau semangatnyo adolah baa urang supayo terpicu, termotivasi untuk berfastabiqul khairat, balomba-lomba untuk berbuat baik. Dibueklah namonyo contoh, takah badoncek tagak surau. Si anu 100. Kemudian dipacu lo ciek lai, yang, oh, 200. Jadi, kalau seandainyo itu adalah untuk berfastabiqul khairat, untuk syiar, mengajak yang lain, itu justru baik. "Wa in tukhfu wa tu'tuhal fuqara'a fahuwa khairul lakum." Dan jika kamu menyembunyikan sedekah tersebut, atau awak rasioan, wak aniang-aniang je jo, sadakah awak ndak perlu urang tahu tu. Dan kemudian awak berikan sedekah tu kepada para fakir, fahuwa khairul lakum, maka itu justru lebih baik bagimu. Yang banampak-nampakan baik. Ko ka sadakah, sadakah sunaik, Pak. Nah, sadakah sunaik ko yang bebas lah. Artinyo pitih awak, ado pitih awak untuak basadakah. Basadakah sunat, bukan. Jadi dalam tafsir disebutkan nawafil dan sunaik-sunaik. Kalau awak untuak berfastabiqul khairat, sih boleh-boleh saja, ancak-ancak saja. Tapi kalau awak manyambunyikan, awak rasioan, ndak paralu awak nampakkan ka urang, khawatir awak. Khawatir awak kalau awak pacaliak ka urang, sato lo nan takana urang tu, rasonyo manjadi sombong awak. Justru itu lebih baik. Jadi, kalau banampakan itu adalah baik, sepanjang itu tidak menghadirkan raso-raso riya. Tapi, untuk berfastabiqul khairat, itu baik. Tapi, kok tipe diri awak ko raso e, akan, kalau takah tu agak kambang iduang awak dek raso e. Agak anu raso, agak congkak awak raso, oh, dak anu, dak lebih tinggi dari awak, lawak aja ko. Dak anu, dak lain ko lain. Raso sombong takah tu. Justru merahasiakannyo, memberikannya secara sembunyi-sembunyi, diberikan kepada para fakir, itu adalah fahuwa khairul lakum. Itu jatuh pada posisi yang lebih baik. Jadi, baik, lebih baiknya tu tergantung kepada diri awak, niat awak. Baa dek awak. Awak mamiliah baa nan raso dek awak tu. Ado urang, adi-adi ko dah tahu urang tu, cak lo sasorang ko supayo tahu urang bahwa awak ko iyo elok, awak ko anu. Ado lo contohnyo basadakahnyo, sadakah politik. Kalau dak disabuik jo, awak sadakah dak disabuik jo tu. Padahal awak sato dalam ko. Kalau niatnyo adolah untuak supayo nyo ka dipiliah dek urang, supayo nyo lebih populer, supayo lebih dikenal, tentulah babeda niatnyo tu. Karano soal memberikan kemuliaan, kemudian memberikan semacam derajat terbaik di hadapan masyarakat, itu Allah, tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya. Ko kan rawan bagi posisinyo ko, beda-beda tipis. Beda-beda tipis. Sangeneknyo beda dia tu. Baliak ka awak. Awak di ma posisi awak? Di ma nan labiah nyaman awak? Tapi kecenderungan awak baa? Sombong awak ni, riya awak ni. Anu dak, berbangga-bangga dak diri awak ni, kalau seandainyo awak nampak-nampakan? Kalau indak, kalau iyo, alih bencak, ado diam je awak. Pokoknyo, urang nan manarimo tu, alah tahu je, oh, si anu dah bagi awak sanang awak ni. Tu tasarah inyo lo tu lai. Artinyo di siko adolah, kalau seandainyo awak itu adolah mambarikanyo kapado fakir, tu manjadi labiah baik. Daripado manyatakannyo, wak agiah sadakah wak ko, wak nampak lo kurang, wak agiah sadakah wak ka urang kayo. Tu ndak rancak. Oh. Jadi, daripado sambunyi-sambunyi, ya, lebih baik rasio sajo, diam-diam sajo, wak berikan kepada orang fakir. Itu lebih baik daripado bagian manampak lo tu, tapi bagiannyo ka urang kayo. Ah, tu ndak pas tu. Tu kaji tadi adalah sadakah sunat. Di dalam tafsir disebutkan, "Amma sadaqatul fardhi fa afdalu izharuha." Adapun sadakah fardu, aku zakat lah, Bang. Fal afdalu izharuha, lebih afdalnyo, seafdal-afdalnyo sadakah fardu tu tadi, berzakat itu tadi adalah manampakan, menzahirkannyo. Jadi, kalau awak bazakaik, labiah rancak awak bajaleh-jaleh, ka sia awak agiahan, bara jumlah, kadar zakat awak. Ah, itu izhar dah tu, dijajalehan tu. Baa tu, liyuqtada bihi, supayo bisa diikuti. Ah, diikuti lah urang tentang soal zakat ko tadi, supayo dak ado lo salah paham, supayo tidak terjadi lo penyelewengan. Jadi, kalau untuak zakat, bara harato awak, kemudian lah sampai dak nisabnyo, lah sampai dak haulnyo, bara kadar zakat awak. Berarti harta awak tu sandiri awak tahu bara jumlahnyo, awak hitung, tahu awak bara jumlah yang dizakatkan. Kemudian ka sia lo awak agiahan. Harus masuak lo kategori mustahik asnaf nan dalapan. Ah, tu bedanyo kalau soal sedekah dengan zakat. Awak dalam kajian fikih awak di bab zakat sebelumnyo, kalau awak basadakah, labiah rancak diadian. Kalau awak bazakat, labiah rancak bajaleh-jaleh. Ah, dak tahu dek urang lain awak basadakah doh. Tapi kalau awak bazakat, tahu urang dek. Oh, si anu nyo lah wajib zakat tu mah. Ah, nyo lah kaluanyo zakat eh. Ah, zakat eh sekian-sekian. Diketahui oleh orang soal zakat, itu lebih baik. Jaleh lo urang nan manarimo eh. Nah, kalau panggunaan sedekah itu fleksibel. Nah, sepanjang itu adalah untuak kebaikan, untuak apo pun, bersedekah untuak musajik, untuak surau, fasilitas-fasilitas pendukung lainnya, kepada fakir-fakir, silahkan. Tapi kalau untuak zakat, itu diutamakan, difokuskan kepada asnaf nan dalapan. Itu beda eh, soal sedekah dengan zakat. Jadi, kalau untuak zakat, difokuskan, diprioritaskan kepada asnaf atau orang-orang fakir. Kan awak lah membahas dulu dalam kajian fikih awak, beda orang fakir dengan orang miskin. Orang fakir tu ma laisa lahu malun wala kasabun. Urang fakir tu nyo dak ado punyo harato, dak ado punyo usaho. Ha, tu urang fakir. Kalau bahaso Indonesia, inyo baru bisa memenuhi kebutuhan hidupnyo tu di bawah 50%. Ha, itu yang fakir. Kalau nan miskin, inyo lai ado punyo usaho, inyo lai punyo harato, nan ka dimakan ado, tapi dak cukuik, dak memenuhi. Itu yang masuk kategori miskin. Sia nan maraso fakir dan maraso miskin sesuai dengan batasan definisi tersebut, itulah urang nan berhak manarimo. Kalau inyo dak masuk kategori fakir, dak masuk kategori miskin, mungkin kalau masuk asnaf nan lain, silakan. Tapi kalau inyo dak fakir, mangaku lo fakir. Inyo dak miskin, mangaku lo miskin. Berarti mereka-mereka seperti itu tidak masuk kategori asnaf penerima zakat. "Wa yukaffiru sayyi'atkum min sayyi'atikum." Kalau lah takah tu, Allah akan menutupi darimu dari segala kesalahanmu. Jadi, kalaulah awak bersedekah, awak lai menunaikan zakat, kalau awak bersedekah, ditutupi, ditutupi ko, diapuih segala kesalahan awak. Jadi, memperbanyak sedekah itu adalah untuk membersihkan diri awak, menghapus sagalo kesalahan-kesalahan awak. "Wallahu bima ta'maluna khabir." Dan Allah mengkhabarkan apa yang kamu kerjakan. Ado awak karajoan nanti akan dikabarkan, akan diberitahu. Artinyo adalah, Allah Maha Mangatahui dengan batinnyo manusia seperti zahirnyo manusia. Ndak ado yang tersembunyi atasnyo Allah sesuatu apapun. Jadi, ado di dalam hati awak, ado di lua hati awak, ado awak karajoan, dikatahui dek Allah Taala. Ndak ado nan tasambunyi doh. Ado niaik awak dalam hati awak masing-masing, ado takhatar dalam diri awak, ado tapikirkan dek awak, Allah Taala tahu. Nah, di awak, awak mangiro-ngiro aja. Wah, si anu pasti takah ko, wah, si anu takah ko. Tu mangiro-ngiro, nan namonyo mangiro-ngiro, manduga-duga bisa jadi salah. Nah, kebanyakan dari awak banyak adalah suuzon, banyak buruk sangko. Padahal awak dilarang, "Ijtanibu katsiran minaz zanni." Ha, jauhilah kebanyakan buruk sangko. Kadang-kadang kebencian awak mendorong awak selalu berburuk sangka ka urang. Ha, jadi, kalau soal itu Allah Maha Mangatahui. Tahu Allah, ado anu dalam ati awak. Dak ado nan tersembunyi dek Allah Taala. Takah ma zahir, takah tu lo batin diketahui dek Allah Taala. Akan dikabarkan nanti, akan diberitahukan nanti, akan dilaporkan, akan disampaikan. Ado salamo ko awak pabuek. Kalau bahaso anak sikolah, nyo akan dilakukan evaluasi, ditarimo laporannyo. Ado merah atau ado juara dan sagalo macamnyo. Lalu ayat berikutnyo, "Laisa 'alaika hudahum." Ko latar belakang ayat nan 282 kalu turunnyo adalah, ko tatkala Rasul melarang daripada bersedekah kepada orang musyrik supaya mereka diharapkan Islam. Oh, ko ado lo nan basadakah, awak basadakah ka urang kafir tu, supayo inyo bisa masuak Islam. Kalau nan awak berzakat tu kan kapado mualaf, orang yang mualaf, lah masuak Islam, dikhawatirkan inyo berpindah baliak ka agamo lain, inyo adalah masuak kategori mustahik penerima zakat. Tapi, kalau ado urang kafir, urang musyrik, ko dio bumbuak je. Ado bumbuak, diagiah pitih supayo anu, buahnyo masuak Islam. Turun hadis, turun ayat Al-Quran. Ko asbabun nuzul ko. Turunlah ayat 281 ko. Aja Allah Taala, "Tiada bagimu memberikan petunjuk kepada mereka." "Laisa 'alaika hudahum." Oh, bagi aja pitih supayo inyo masuak Islam. Oh, ndak ado. Kamu tidak punya kapasitas, kamu tidak punya wewenang, kamu tidak punya kemampuan untuk memberikan hidayah kepada mereka. Karena memang tugas awak hanyo manyampaikan, tugas awak hanyo mangajak. Jadi, untuak masuak urang ka dalam Islam tu, ndak ado lo anu awak tu, kamampuan awak tu. Nabi Muhammad, pamannyo sandiri, ndak bisa baliau untuak mambarikan hidayah, ndak bisa mambarikan patunjuak. Nabi alai, Nabi Nuh. Yo, Nabi Nuh dak? Nabi Nuh ndak bisa mambarikan hidayah kapado anaknyo sandiri yang banamo Kan'an. Jadi, ado ayat Al-Quran manyatakan, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Sesungguhnya engkau tidak bisa memberikan hidayah meskipun kepada orang yang engkau cintai atau kepada orang yang engkau sayangi. Tetapi yang memberikan hidayah itu adalah Allah, diberikan kepada orang yang dikehendakinya. Jadi latar belakang turunnyo ayat 282 ko tadi, Nabi malarang urang umat Muslim maumbuak-umbuak urang musyrik, dia sadakah masuak Islam deh. Maumbuak-umbuak takah tu ndak buliah. Kalau kan kelompok lain ado misionaris namonyo. Dia Diagiah sembako, diagiah ko supayo anu. Di Islam, tugas awak mangajak, tugas awak manyampaikan, tugas awak mandakwahkan. Soalnyo masuk Islam dan tidak masuk Islam, dapek hidayah dan tidak mandapek hidayah, itu urusan Allah. Ah, ndak bisa lo awak mancikar, ndak bisa lo sato-sato tu doh. "Walakinallaha yahdi man yasha," tetapi Allah lah yang memberikan hidayah kepada orang yang dikehendaki untuk diberikan hidayah sampai nyo masuk kapado Islam. Baa ganti tu, paman Nabi tu, ha, Abu Thalib, secara keyakinan nyo meyakini bahwa ajaran yang dibawa dek Nabi itu benar. Kalau secara perbuatan dan tindakan, nyo mendukung sadonyo. Tapi secara ikrar, mengucapkan dengan lisan, dak ado nyo sabuik. Dak ado nyo manyabuik ado kudu kalimat syahadat. "Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum." Kato Allah, apa yang kamu infakkan dari kebaikan dari hartamu, fali anfusikum, maka itu adalah kembali untuk dirimu. Ko kata kunci, a nan awak barikan, a nan awak agiahan, ndak untuak urang lain sabananyo, walaupun bapindah kapamilikan awak tu ka urang lain, bapindah harato awak tu ka urang, tapi a nan awak barikan sabananyo itu adalah untuak diri awak sandiri. Awak badunia, baakhirat, balahia, babatin. Pado lahia awak maagiahan ka urang lain, pado hakikaiknyo, pado batinnyo adolah awak maagiahan untuak diri awak sandiri, awak mambekali diri awak sandiri. Jadi, kalau di dunia mungkin bapindah kapamilikan harta awak, tatapi itu adolah nan untuak diri awak. Ko disabuik dek Allah Taala, "Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum." Artinyo, pahalonyo awak berinfak tu tadi, pahalo dari awak berikan tu tadi adolah untuak awak. Ndak untuak urang lain doh. Tapi tetap, ndak buliah dulu kan ado ayat sabalum mah, ndak buliah awak manciracoi doh, ndak buliah awak mampupek doh. Gadang bana awak baragiah ka urang, tapi sado baciracoi, tasakiti lo ati urang, samo jo takah batu, ado tanah di ateh batu tu tadi, ah, datang aia ujan, ah, baserak-serak tanah tu tadi, licin baliak. Ah, jan awak batalkan sedekah awak, infak awak, dengan cercaan, dengan celaan, dengan upek-mupek. Baa lah namo tu, ye, manciracau, ye. Ah, dak den di tu doh, ceh. Dak den manolong, dak ka jadi urang lah tu doh, ceh. Bantuak inyo ka manjadian urang tu, eh. Jadi kan dicontoh di dalam Al-Quran seperti batu. Alaihi turab, di ateh batu tu ado tanah. Datang aia ujan labek. Ujan labek ko lah nan ciraco-ciraco awak tu tadi, ya. Nan tanah tu tadi adolah sadakah awak. Ah, datang aia ujan labek, nan tanah ko tadi baa lai? Anyuik lapeh, nan batu ko tadi tampek. Tu licin baliak, ya. Takah nol lo baliak. Jadi, kalau diciracoi. Tapi, a nan disampaikan Allah, a nan awak berikan, a yang awak infakkan dari kebaikan dari harto awak, itu adolah untuak diri awak, pahalo untuak awak, ndak ka untuak urang lain lo doh. Kalau lai awak dengan ikhlas. "Wa ma tunfiqu illa ibtigha'a wajhillah." Dan kamu dalam memberikan infak, tentu hanyo samato-mato mengharapkan ridho Allah, mengharapkan wajah Allah, artinyo pahalonyo Allah. Ndak ado nan lain, ndak ado lain daripado harato bando. Nah, ikolah soal yang barangkali kambali ka hati awak, Pak. Jadi, latak niat. Innamal a'malu binniyat. Sungguahnyo karajo ko talatak di niat. Kalau awak berinfak, samato-mato untuak mengharapkan ridho Allah. Ah, di dalamnyo Allah berikan pahala. Kalau urang tasawuf bana dalam baibadat ko, bahkan urang tasawuf tu, awak baibadat ko mamenuhi kawajiban awak. Kalau salat fardu, itu adalah kewajiban, Pak. Kalau zakat, itu adalah kewajiban. Kalau yang ingin bonus-bonus, tambah-tambah tu, yang sunat-sunat itu tadi. Sedekah, tu bonus. Solat-solat sunat tu bonus. Alun bisa awak berbangga-bangga lai. Kalau jo caro anu ko, standar minimal, passing grade, eh. Ha, harusnyo awak di ateh tu lai naiak deh. Ha, batambah deh. Tapi kalau yang sifatnyo standar tu syarat minimum, kalau kurang dari standar tu tadi, ndak naiak kelas, ndak lulus. Pakai passing grade, ya. Ada passing grade, eh. Yang wajib-wajib ko passing grade. Yang standar wajib. Jadi, "Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum." Apa yang kamu infakkan dari kebaikan akan dibalasi. Balasannyo tu untuak awak, balasan kebaikan itu untuak awak. Nah, kecuali kalau seandainyo awak mautang di dunia, ndak ado nyo bayia utang e doh. Kemudian awak ado berinfak. Lalu kemudian ditanyo di akhirat, "Si A, ado engkau bautang ka urang?" "Lai." "Tu lai, lai babayia di dunia?" "Indak." "Nah, lai ado amal kebaikan?" "Lai." Pindahlah amal kebaikan tu ka urang nan bapiutang tu tadi. Tapi kalau indak ado, berarti sado kebaikan yang awak karajo di dunia, kasadonyo balasannyo untuak awak. Ndak pindah lo ka urang lain. Tapi kalau nyo ka bapindah tu, kalau seandainyo awak bautang ka urang, utang tu ndak awak bayia di dunia, dikurangi amal awak, dipindahan ka urang. Jadi, kalau seandainyo indak do awak malakukan utang-utang nan takah tu, utang babayia sado e, lah barasiah kan, tu hablum minannas tu. Kalau hablum minallah awak tu, yang wajib-wajib passing grade tu tadi ya. Tapi kalau yang sifatnyo hablum minannas, iko nan banyak yang barangkali tanpa sadar awak. Urang yang tersakiti di awak, alun nyo maaf lah, itu masih baurusan awak nanti di akhirat. Sadangkan Nabi sajo manjalang baliau maningga dunia, dikumpua sahabat ko mangeceknyo, "Ado ndak engkau nan tersakiti di ambo?" je. Kiro kan ado salah saurang sahabat, sia namo tu, lupo ambo sabuik. Lai je, tunjuak tangan deh. Urang lain ado, urang aniang sadonyo. Lai je. Ado ndak urang nan tasakiti, kok kecek nan tadorong, kok kato nan talopek, kok ka tangan nan mambao, tasakiti sado, eh? Kaki nan talangkahan. Ado ndak? Ado je. Tunjuak, takajuik sahabat-sahabat ni, sia urang ni. Jadilah, oke, manga ambo wakatu itu je. Oh, waktu itu engkau di kudo je, ambo di balakang je. Engkau malacuik kudo, ndak tahu dek engkau ambo di balakang, kanai lacuik ambo je. Terus, silahkan baleh kini je. Ya Rasul, pado saat itu ambo ndak babaju doh je. Ndak babaju doh je. Dibukalah lah baju di Rasul. Tu cameh sahabat-sahabat nan lain, berang sahabat-sahabat nan lain, eh. Bialah ambo dihukum je, jan sampai Rasul dihukum lai. Jan baleh lo ka Rasul, bia ambo je. Dek Nabi, indak, indak usah. Jo ambo, berarti ambo je. Sia nan bautang, jan babayia, cek Nabi. Turanglah tahan diam kasadonyo. Kiro e nan baliau ko tadi, sabana e inyo rindu mancium pungguang Nabi, badan Nabi tu sabana e. Urang lah tegang sadonyo, kan urang lah kacameh sadonyo, barani bana wai e, keterlaluan bana tu, itu sadonyo lai. Nan lain siap pasang badan ko mambela Nabi. Kiro e, skenario e, nyo ingin dipeluk Nabi. Nabi ndak babaju, langsung bersentuhan wajahnyo badan Nabi. Akan iko sabananyo. Jadi, Nabi sebegitunya, sebegitunya kok ado kato nan tadorong, kaki nan salah malangkah, kok tangan nan tajambau, kok ado tu minta maaf. Nah, jadi sadonyo akan diberikan balasan. A nan awak tanam itu nan awak tuai. Jadi, a nan awak samai itu nan awak tuai, a nan awak tanam itu nan awak panen nanti. Jadi, a nan awak berikan kebaikan akan dibalasi, wa antum la tuzlamun. Kamu tidak akan pernah dianiaya, tidak akan dikurangi amal kebaikan awak doh sepanjang awak lai berbuat kebaikan. Nah, ndak ado bakurang kabaikan awak, ndak ado lo batambah doso awak, kalau sapanjang awak lai mangarajoan a nan disuruah maningga sagalo tagah. Badoa awak tadi ka Allah Taala, tuntuang terlindungi awak, tajago iman awak, kamudian istiqomah.